Кӑҫал Красноармейски районӗнче 78 миллион тенкӗлӗх асфальт тата хытӑ сийлӗ ҫул сарма тӗллев лартнӑ. Ҫакна тума мӗнле программа пулӑшӗ тата хӑш яла савӑнӑҫ ҫитӗ? Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Йӗпе-сапа вӑхӑтӗнче Анаткаса трактор-машинпа кӗрсе тухасси чӑрмавлӑ пулнӑ. Асфальт ҫул ял ҫывӑхне кӑна ҫитнӗ. Район хӑрушсӑр тата паха ҫулсен федераци программине хутшӑнни ял халӑхӗн пурнӑҫне тӗпрен улӑштармалла. Красноармейски витӗр каять 60 километра яхӑн республика ҫулӗ. Ҫакӑнпа пӗлтӗр туса 30 миллиона яхӑн ҫул. Кӑҫал та пырать нумай пит укҫа ҫак ҫул тума ҫул ҫине. Ишаншкелех республикӑран безопасные дороги те пӗр пулсан пурӑншкелех ял хушшинче вот Анаткас ял пур пирӗн пит типерли вырӑн. Ҫанта километрта ҫиччӗре яхӑн метра республика уйӑрса пачӗ 31 миллион. Ҫак программӑсем пурри вӑл халӑха условисем туса пама май пур. Хальхи вӑхӑтра строительсем харӑсах темиҫе ҫӗрте ҫул никӗсне хӑпартаҫҫӗ. Унпа пӗрлех ҫумӑр шывӗсене юхтарса яма пӑрӑхсем хураҫҫӗ. Проект ансат мар. Кунта дренажпа коллектор тытӑмӗсене те пӑхса хунӑ. Ҫул хӗррисене ҫирӗплетмелле. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуар тӑвӗҫ. Туслӑх урамӗнче ҫӗр ӗҫӗсене вӗҫленипе пӗрех. Иккӗмӗш трасса ҫинче этот вӑл 460 метр трасса этот как асфальт эпир туса пӗтеретпӗр. Унта ҫӗр ӗҫӗсене туса пӗтернӗ уже песок песок анчах сармалла. Песок сарнӑ хыҫҫӑн щебень сарапрӗ щебень хыҫҫӑн уже асфальт пулать. Ну, сентябрь уйӑхсенеле эпир на этот как плансемпе пирӗн ҫам пек хурасшӑн эпир ӑна. Ытти лаптӑкра та ҫак ӗҫсене авӑн уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртнӑ. Унтан ҫулӑн ҫиелти сийне сарӗҫ. Техника та ӗҫлекенсем те ҫителӗклӗ. Кирлӗ строительство материалӗсене ял ҫывӑхнех турттарса хунӑ. Ҫакӑнта федеральнӑй программӑна эпир кӗрессипе ӗҫлерӗмӗр. 2016 ҫулта ҫак процесс пуҫланчӗ те ҫак Анаткас ялӗпе ӗҫлесси. Паян эсир куратӑр, унӑн, мӗнле калатпӑр, мӑйӑрӑн тӗшши пулчӗ ҫавӑн пекех. Асфальт ҫула Туслӑх урамӗсӗр пуҫне Чапаев тата Ельниково урамӗсенче сарӗҫ. Ял ҫыннисемшӗн ку пысӑк парне. Ҫӗн ҫул ыйтӑвӗ пулса-и? Вот паянхи куна ҫул питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ. Питӗ пылчӑклӑ машинсемпе кӗрсе тухма ҫук. Ҫул пулсан лайӑх пулмалла. Атӑ уран каймасть. Халь лайӑх ӗнтӗ. Маларах та ҫын пек атӑ ыйтса тухса кунта пиру отсылаттӑмӑрччӗ. Ну, кун пек пулсассӑн лайӑх пулмалла. Вутлан ялӗнче те ӗҫ вӗрет. Кунта халӑх пуҫарӑвӗн программипе пӗртӑван Николаевсен урамӗнче хытӑ силлӗ ҫул сараҫҫӗ. Вӑл яла аслӑ ҫулпа ҫыхӑнтарӗ. Унӑн тӑршшӗ пӗр ҫухрӑм ытла. Хакӗ 4 миллион тенке яхӑн. Укҫан ытларах пайне республика тата вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ. Ыттине ял ҫыннисем пуҫтарса панӑ. Асӑннӑ программӑна хутшӑнман пулсан черет халех ҫитмен пулӗччӗ. Ултҫӗр пин патнелле пухмаллаччӗ общий. Эпир хамӑр инициативӑпа тӑрӑшса где-то 290 пин патнелле и 170 пин пире пулӑшрӗ Угаслов ҫакӑнта кирпичный заводӑн ну пӗрлешӳ мӗне Угаслов пире пулӑшрӗ. Питӗ пысӑк тав ӑна. Трак тӑрӑхӗнче ҫул-йӗре кӗркунне туса пӗтермелле. Асӑннӑ программӑсене красноармейскисем ҫитес ҫул та хутшӑнас тӗллевлӗ. Халӗ ҫакӑн валли проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.